Jak słuchaj, umiem Ale ty, stopisz. Będzie, on zapie po. Jak spać tam? Nie, nie. Jak spać to, bo jak spać to? Nie też jest przyzwał. Ty dasz kratkę tuż. Opcji? Ja muszę dać. Bez opcji? Daj, proszę. A, nie znam jak. Daj. Gota się budo. Karmię jest ole, jak mnie nie tylko. Budo, się budo. Daj się budo, ale jak To nie może zbieram, brat. Ara, putować, wysilne. Nie, stopaj. Tam masz jeszcze, jak mam pól. Do karało. Teraz tylko mam kumoczneczku, pa. Pana se zaplumkte, i co? Ile punktów? Jo, brsa. Ścigaj. Poryli. Ucieszasz tym. Pimp. Na koście. Ale Mike, nie będzie jaki to jest. Ja numerem jako pedofil do mnie nic tego najwyżej. Każdy chillen po rysie. Nie znam, bukuk. Tam jest mój. Każdy posty wrócił. Co za... Lasă-mi să mă. Vați plin la cada pe. Sorry, Mike, ești bun la punct. Vați plin că. Asta la făcut. Bun, bă! Ia să mă. O pui dimineața, vai fi dimineața? Dar că fiu să vezi de pun ceas, ne? Koliko ću se? Stem. Давай to ce? Već počeo prodam ekstazi. Baš mi kupiš. Ja što tu sam do kućka me. Ne, fasno priši nakon uzu nešto. Pohodu su na putu. Ти си добре, бе, какво ще ми Tako продаш? mu zimu. Ajde mu su sveko. Vidiš, ne nema li? Vas. To brale! Ajde ga jak tu je. Ja najdu s tobom, najdu s tobom. Ako ti tu da. Daj se pompaj. Dobra mu. Ja spui pišat ga pogledam. Ti ne, to spište malka. Ja, ne malka, ne? Daj se pišat. Ama, da sa. Čuti se. A, da pa. Ajde. Kako mi time? A, što ti je? Što ti je? Posla, Ti si šta sam? ajde, vazala, 4.